Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 568. Aji laga povitro kitab puribole tu Raja Khan laga dusra kitab, chapters 11 through 14. Raja Khan laga dusra kitab, chapter 11. Juda laga rani Atalia. Aru jitia Ahazia laga ama Atalia saise, tai chukra murise, tai uthise aru raja laga sob bichon ke khotom kurise. Hoilebi Jehosheba, raja Joram laga chukri, Ahazia laga phuini, Ahazia laga chukra Joash ke luise, aru tai ke raja laga utu chukra khan majo pura lukaise, jun khan ke muraise, aru tai khan tai ke lukaise, matlab tai ke aru tai laga aya ke Atalia pura khumabo kamara te, aru itu pura tai ke murai dia nai. Aru tai asile tai logote lukai kene utu malik laga ghor te 6 sal, aru Atalia utu jaga upor te chulaise. Aru 7 sal laga sal te Jehoiada pathaise aru anise 100 khan upor te thakia sahab khan, captain khan aru siphoi khan logote. Aru tai khan ke tai osor te utu malik laga ghor te anise, aru tai khan logote ekta khota milaise, aru utu malik laga ghor te tai khan pura ekta kosom luise, aru tai khan ke raja laga utu chukra dikhaise. Aru tai tai khan ke janaise, koise, "Itu ase, utu saman ji apuni khan kuribo. Apuni khan pura din bhag laga ek bhag jun Sabbath te bhitor te jabo, matlab raja laga ghor ke chowkidar kuribo. Aru din bhag laga ek bhag sur laga gate te thakibo. Aru din bhag laga ek bhag gate te siphoi khan piche. Enika pura apuni khan utu ghor ke salwa kuribo, titia itu bhangi kene nagiribo. Aru apuni khan sob laga dui bhag jun khan Sabbath te ulai kena jabo, matlab tai khan raja ke gol kuri kene utu malik laga ghor ke salwa kuribo. Aru apuni khan raja ke gol kuri kene thakibo, sob manu nijor hat te nijor hatiyar khan lui kene. Aru tai jun osor te ahibo, tai ke murai dibi. Aru apuni khan raja logote thakibi, jitia tai bahar te jabo, aru jitia tai bhitor te ahibo." Aru 100 khan opor te thakia captain khan utu sob hisab te kurise, jinika pujari Jehoiada koise. Aru tai khan sob manu nijor manu khan ke luise, jun khan Sabbath te bhitor te ahibo ahise, tai khan logote jun khan Sabbath te ulai kene jabo asile, aru pujari Jehoiada osor te ahise. And to the captains of hundreds did the priest give King David's spears and shields that were in the temple of the Lord. Aru 100 khan opor te thakia captain khan ke pujari Raja David laga champhul khan aru thal khan dise, ji utu malik laga mondir te asile. Aru utu chowkidar khara hoise, sob manu nijor hat te nijor hatiyar khan loi kene raja ke gol kuri kene mondir laga dahina kinar pura mondir laga baya kinar tok, puja jaga kinar aru mondir ke lui kene. Aru tai raja laga chokra ke ulai kene anise, aru tai opor te raja laga tupi rakhise, aru tai ke utu niyom dise, aru tai khan tai ke raja banaise, aru tai ke pobitro kurise, aru tai khan nijor hat khan marise, aru koise, "Ishor raja ke bachabi." Aru jitia Atalia hunise chowkidar laga aru manu khan laga awaz, chowkidar laga aru manu khan laga awaz, tai utu malik laga mondir bhitor te manu khan osor te ahise. Aru tai jitia saise, sabi, raja ucha khuri kinar te khara ase. Jinika niyom asile, aru nita khan aru baja bajabo manu khan raja laga kinar te, aru utu jaga laga sob manu khan khushi hui ase, aru baja khan bajaise. Aru Atalia nijor kapur khan phataise aru halla kurise, "Dhukka baji, dhukka baji." Aru pujari Jehoiada 100 khan laga captain khan ke koise, "Sepai khan laga sahab khan," aru taikhan ke koise, "Tai ke bahar te ulai kena lui jabi, aru taikhan jun khan tai piche ahibo, dao para murabi." Kile koile pujari koise, "Tai ke utu Malik laga ghor bhitor te namurabi." Aru taikhan tai upor te hath rakhise, aru tai utu rasta para jaise, ji rasta para ghura khan raja laga ghor te ahe. Aru tate tai ke muraise. Jehoiada laga kam khan. Aru Jehoiada ekta kotha milaise, utu Malik aru raja aru utu manu khan majo te, titia taikhan utu Malik laga manu khan hobo, raja aru utu manu khan majo te bi. Aru utu jaga laga sob manu khan Baal laga ghor te jaise, aru etu bhangai kena giraise. Tai laga puja jaga aru tai laga murti khan taikhan thik pura bhangaise, aru utu puja jaga khan osor te Baal laga pujari Mattan ke muraise. Aru pujari utu Malik laga ghor nimiti sahab khan rakhise. Aru tai luise 100 khan upor te thakia neta khan, aru captain khan, aru sepai khan, aru utu jaga laga sob manu khan ke. Aru taikhan utu Malik laga ghor para raja ke niche anise, aru raja ghor laga sepai gate para ahise. Aru tai raja khan laga raja buhia jaga te buhise. Aru utu jaga laga sob manu khan khushi hoise. Aru utu town shanti te asile. Aru taikhan raja ghor kinar te dao para Athaliah ke muraise. 7 sal asile Jehoash jetia tai cholabo lagise. Raja khan laga dusra kitab, chapter 12. Juda laga raja Joash. Jehu laga 7 sal Joash cholabo lagise, aru 40 sal tai Jerusalem para cholaise. Aru tai ama laga naam asile Zibiah, Beersheba laga. Aru Joash tai laga bura homoi utu kurise, ji utu Malik osor te thik asile, jinika pura pujari Jehoiada tai ke samjaise. Hoilebi ucha jaga khan hatai dia nai. Manu khan titia bi ucha jaga khan te kati kene puja kurise aru agarbatti julaise. Aru Jehoash pujari khan ke koise, "Sob pobitro kuria saman khan laga puisa ji utu Malik laga ghor te anise, matlab sob manu laga puisa jun hisab pura di ase. Sob manu laga puisa rakhibi, aru sob puisa ji manu khan khushi hui kene utu Malik laga ghor te ani ase, itu pujari khan ke rakhibo dibi, sob manu jani kene. Aru taikhan ke utu ghor laga bhangia khan thik kuribo dibi, jun jaga te kiba bhangia khan pabo." Hoilebi enika hoise, Raja Joash laga 23 sal te pujari khan utu ghor laga bhangia khan ke thik kuria nai. Titia Raja Joash pujari Jehoiada ke matibo dise, aru dusra pujari khan ke, aru taikhan ke koise, "Apuni khan kile utu ghor laga bhangia khan ke thik kuria nai? Itu nimite itia apuni khan nijor jania khan pura aru puisa nalobi. Hoilebi utu ghor laga bhangia khan ke thik kuribo nimite itu cholabi." Aru pujari khan manu khan pura aru puisa nalobo koi kene monjor hoise. Utu ghor laga bhangia khan ke thik kuribole nimite bi nohoi. Hoilebi pujari Jehoiada ekta baksha loise, aru itu laga muk te ekta chenda kurise, aru itu puja jaga kinar te rakhise. Tai na phene jetia ekjon utu Malik laga ghor te ahe, aru utu pujari khan jun khan dorja te thake, utu sob puisa khan tate ghusabo ji utu Malik laga ghor te ahise. And it was so, when they saw that there was much money in the chest, that the king's scribe and the high priest came up, and they brought up in bags and all the money that was found in the house of the Lord. Aru enika hoise, jetia taikhan sabo utu baksha bhitor te bishi puisa hoise, titia raja laga khobor rakhia manu aru dangor pujari uthi kene ahibo, aru taikhan chola te rakhibo, aru utu puisa kobo ji utu Malik laga ghor te paise, aru taikhan utu puisa dibo, koi dia nimite taikhan laga hath te jun khan kam kuri ase, jun khan utu malik laga ghor ke sa lua kuri thake. Aru taikhan etu cholabo khuri mistiri khan aru ghor mistiri khan nimite, jun khan utu malik laga ghor te kam kuribo. Aru ghor banabole mistiri khan nimite, aru pathor katia khan nimite, aru kunda kinibo nimite, aru katia pathor khan nimite utu malik laga ghor te bhangia khan thik kuribole aru utu sob kam nimite ji pura utu ghor ke thik kuribo. Enika hoile bi utu malik laga ghor nimite nabanabo chandi laga borton khan, phuk kuria khan, chilimchi khan, baja khan, sona laga eku bi borton khan, nahoile chandi laga borton khan, utu puisa pura ji utu malik laga ghor te anise. Hoile bi taikhan etu khan kam kuria manu khan ke dibo, aru etu pura utu malik laga ghor ke thik kuribo. Etu upor te taikhan utu manu khan ke nahudibo, jun khan laga hath te taikhan puisa dibo, kam kuria manu khan ke dibo nimite. Kile koile taikhan biswasi pura cholai thake. Galti laga puisa aru pap laga puisa utu malik laga ghor te ania nohoi. Etu pujari khan laga ase. Etu piche Syria laga raja Hazael opor te jaise aru Gath logote lorai kurise aru etu luise. Aru Hazael nijor mukh opor Jerusalem te jabo nimite rakhise. Aru Juda laga raja Jehoash utu sob pobitro saman khan luise, ji Jehoshaphat aru Jehoram aru Ahazia, tai baba khan Juda laga raja khan pobitro kurise, aru tai laga nijor pobitro saman khan, aru utu sob sona ji utu malik laga ghor laga dhun te paise, aru raja laga ghor te, aru etu Syria laga raja Hazael osor te pataise, aru tai Jerusalem pura jaise. Aru Joash laga dusra kam khan, aru sob ji tai kurise, etu khan Juda laga raja khan laga khandan khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi? Aru tai laga nokor khan uthise, aru ekta khuta milaise, aru Joash ke Milo laga ghor te moraise, ji niche Saila te jai ase. Kile koile Shimeath laga chokora Jozakhar aru Shomer laga chokora Jehozabad, tai laga nokor khan tai ke marise, aru tai murise, aru tai khan tai ke tai baba khan logote David laga town te kobor dise, aru tai chokora Amazia tai putuli cholaise. Raja khan laga dusra kitab, chapter 13. Israel laga raja Jehoahaz. Juda laga raja Ahazia laga chokora Joash laga din aru 20 sal te Jehu laga chokora Jehoahaz Samaria pura Israel opor te cholabo lagise aru 17 sal cholaise. Aru tai utu kurise ji utu malik osor te bia asile, aru Nebat laga chokora Jeroboam laga pap khan piche jaise, jun Israel ke pap kuribo dise, tai etu khan pura hatia nai. Aru utu malik laga khung Israel opor te chulise, aru tai tai khan ke Syria laga raja Hazael hat te dise, aru Hazael laga chokora Ben-hadad laga hat te tai khan laga pura homoi te. Aru Jehoahaz utu malik pura morom mangise. Aru utu malik tai ke hunise, kile koile tai Israel laga diktar saise. Kile koile Syria laga raja tai khan ke diktar dise. Aru utu malik Israel ke ekta bachai dia dise. Etu pura tai khan Syria jati khan hat pura ulai kene jaise. Aru Israel laga bacha khan nijor triple ghor khan te thakise, poila nisina. Enika hoile bi tai khan Jeroboam laga ghor laga pap khan pura hatia nai, jun Israel ke pap kuribo dise, hoile bi tate biraise. Aru Samaria te puja laga jungle bi thakise. Tai Jehoahaz laga manu khan nimite bi rakhia nai, hoile bi 50 ta ghora cholabo manu khan, aru 10 ta ghora gari khan, aru 10,000 theng pura lorai kuria manu khan. Kile koile Syria laga raja tai khan ke khotom kuri dise aru tai khan ke dhan maria balu nishina banaise. Itya Jehoahaz laga dusra kam khan aru sob chi tai kurise aru tai laga takat, etu khan Israel laga raja khan laga khandan khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi? Aru Jehoahaz nijor baba khan logote ghumaise. Aru tai khan tai ke Samaria te kobor dise. Aru tai chokora Joash tai putuli cholaise. Israel laga raja Jehoahaz, Juda laga raja Joash laga 37 sal te Jehoahaz laga chokora Jehoash Samaria pura Israel opor te cholabo lagise, aru 16 sal cholaise. Aru tai utu kurise ji utu Malik osor te bia asile. Tai Nebat laga chokora Jeroboam laga sob pap khan pura hatia nai, jun Israel ke pap kuribo dise, hoilebi tate biraise. Aru Joash laga dusra kam khan aru sob chi tai kurise, aru tai laga takat chi pura tai Juda laga raja Amazia logote lorai kurise. Etu khan Israel laga raja khan laga khandan khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi? Aru Joash nijor baba khan logote ghumaise. Aru Jeroboam tai laga raja buhia jaga te buhise. Aru Joash ke Samaria te Israel laga raja khan logote kobor dise. Elisha laga muria. Itya Elisha nijor bimar khan pura bimar hoise, je pura tai murise. Aru Israel laga raja Joash niche tai osor te ahise, aru tai muk opor te kandise aru koise, "O ami laga baba, ami laga baba, Israel laga ghura gari aru etu laga ghura cholabo manu khan." Aru Elisha tai ke koise, "Thanus aru tir khan lobi." Aru tai nijor osor te thanus aru tir khan loise. Aru tai Israel laga raja ke koise, "Nijor hat thanus opor te rakhibi." Aru tai nijor hat etu opor te rakhise. Aru Elisha nijor hat khan raja laga hat khan opor te rakhise. Aru tai koise, "Purab phine utu khirki khulibi." Aru tai etu khulise. Titya Elisha koise, "Maribi." Aru tai marise. Aru tai koise, "Utu Malik bachai dia laga tir aru Syria pura bachibole laga tir. Kile koile apuni Syria jati khan ke Aphek te maribo, apuni tai khan ke khotom kuri dia dok." Aru tai koise, "Utu tir khan lobi." Aru tai etu khan loise. Aru tai Israel laga raja ke koise, "Mathi te maribi." Aru tai tin bar marise aru rukhise. Aru Ishwar laga utu manu tai opor te khong hoise aru koise, "Apuni panch nohoile chui bar maribo lagise. Titya apuni Syria ke maribo asile, tai khan ke khotom kuri dia dok. Hoilebi itya apuni Syria ke maribo, hoilebi tin bar." Aru Elisha murise, aru tai khan tai ke kobor dise. Aru utu sal suru hobo homoi te Moab jati khan laga sipoi khan utu jaga ke thurise. Aru enika hoise, jetia tai khan ekta manu ke kobor di asile, titya sabi, tai khan lukai kene manu khan laga ekta bhag saise. Aru tai khan utu manu ke Elisha laga pathor gupha te rakhise. Aru jetia utu manu ke niche kurise, utu aru Elisha laga hardi khan chuise. Tai jinda hoise aru nijor theng khan opor te khara hoise. Israel aru Syria majo te lorai. Hoilebi Syria laga raja Hazael Jehoash laga bura homoi te Israel ke niche kuri kene rakhise. Aru utu Malik tai khan ke morom kurise, aru tai khan opor te morom lagise, aru tai khan ke soman kurise. Tai khuta milai kene rakhia nimite Abraham logote Isaac aru Jacob, aru tai khan ke khotom hobo dia nai. Tai khan ke tai osor para itya bi khichai dia nai. Etu para Syria laga raja Hazael murise, aru tai chokora Ben-hadad tai putli cholaise. Aru Jehoahaz laga chokora Jehoash, Hazael laga chokora Ben-hadad laga hat pura Aru bi utu town khan loise, ji tai tai laga baba Jehoahaz laga hat pora lorai de loise. Tin bar Joash tai ke haraise, aru Israel laga utu town khan wapas kuri loise. Raja khan laga dusra kitab, chapter 14. Judah laga raja Amaziah. Israel laga raja Jehoahaz laga chokra Joash laga dusra sal de, Judah laga raja Joash laga chokra Amaziah chulabo lagise. Tai 25 sal asile, jitia tai chulabo lagise, aru Jerusalem pora 29 sal chulaise. Aru tai ama laga nam asile Jehoaddan, Jerusalem pora. Aru tai utu kurise, ji utu Malik osor te thik ase. Enika hoile bi tai baba David nisina nohoi. Tai utu khan sob hisab te kurise, jinika tai baba Joash kurise. Enika hoile bi utu ucha jaga khan hatai dia nai. Kile koile etia bi manu khan ucha jaga khan te kati kena puja kure aru agarbatti chulai thake. Aru enika hoise, utu desh tai hat te thik pura hua logote, tai nijor nokor khan ke moraise, jun khan tai baba utu raja ke moraise. Hoile bi morai dia manu khan laga bacha khan ke tai morai dia nai. Moses laga niyom laga kitab te likhi kena thakia hisab te, ji jaga te utu Malik janaise, koise, baba khan ke bacha khan nimite namorabo, bacha khan ke bi baba khan nimite namorabo. Hoile bi sob manu ke nijor pap nimite morabo. Tai nimok pahar niche Edom laga 10,000 moraise, aru lorai kuri kene Sela loise, aru etu laga nam aji tok Joktel matise. Etu piche Amazia Joash osor te khobor janai dia manu khan pataise, Jehu laga chokra, Jehoas laga chokra, Israel laga raja koise, ahibi, ami khan ekjon dusra ke osor para log kuribo. Aru Israel laga raja Jehoash Juda laga raja Amazia osor te pataise, koise, utu chutu ghas je Lebanon te asile, Lebanon laga cedar osor te pataise, koise, apuni laga chukri ke ami laga chukra laga maiki hobo dibi. Aru tate pura ekta jungle janwar bar hoise, je Lebanon te asile, aru utu chutu ghas ke niche khujaise. Apuni hosa pura Edom ke marise, aru apuni laga mon apuni ke upor te uthaise. Etu pura khushi hobi, aru ghor te thakibi. Ki nimite apuni niche ke jokhom kuribo, tetia apuni giribo, matlab apuni aru apuni logote Juda. Hoile bi Amazia mana nai. Etu nimite Israel laga raja Jehoash opor te jaise aru tai aru Juda laga raja Amazia ekjon dusra ke Beth Shemesh te log kurise, ji Juda laga asile. Aru Juda Israel osor te ekdom bia hoise. Aru taikhan polaise, sob manu nijor tribu ghor khan te. Aru Israel laga raja Jehoash Juda laga raja Amazia ke thurise. Ahazia laga chokra Jehoash laga chokra Beth Shemesh te aru Jerusalem te ahise. Aru Jerusalem laga bera ke bhangai kena giraise, Abraham laga gate pura kinar laga gate tok 400 hath. Aru tai sob sona aru chandi luise, aru utu sob borton khan ji utu malik laga ghor te paise. Aru raja laga ghor laga dhun khan bhitor te aru manu khan ke aru Samaria te wapas jaise. Etia Jehoash laga dusra kam khan ji tai kurise aru tai laga takat aru tai kinika pura Juda laga raja Amazia logote lorai kurise, etu khan Israel laga raja khan laga khandan khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi. Aru Jehoash nijor baba khan logote ghumaise aru Samaria te Israel laga raja khan logote khobor dise. Aru tai chokra Jeroboam tai putili chulaise. Juda laga raja Amazia laga muria. Aru Israel laga raja Jehoash laga chokra Jehoash muria piche Juda laga raja Jehoash laga chokra Amazia 15 sal jinda thakise. Aru Amazia laga dusra kam khan etu khan Juda laga raja khan laga khandan khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi. Etia taikhan tai ulta Jerusalem te ekta khuta milaise, aru tai Lachish te pulaise. Hoilebi taikhan tai piche Lachish te phataise aru tate taike moraise. Aru taikhan taike ghura khan opor te anise, aru taike David laga town te tai baba khan logote Jerusalem te khobor dise. Aru Juda laga sob manu khan Azaria ke loise, jun 16 sal asile, aru taike tai baba Amazia buduli raja banaise. Tai Elath banaise, aru etu Juda ke wapas kurise. Aru etu piche raja nijor baba khan logote ghumaise. Israel laga raja Jeroboam 2. Juda laga raja Joash laga chokra Amazia laga 15 sal te Israel laga raja Joash laga chokra Jeroboam Samaria pura chulabo lagise, aru 41 sal chulaise. Aru tai utu kurise je utu Malik osor te bia asile. Tai Nebat laga chokra Jeroboam laga pap khan pura hatia nai, jun Israel ke pap kuribo dise. Tai Israel laga kinar ke wapas kurise, Hamath te gusia pura bahar nadikhia jaga laga samundar tok. Israel laga Ishor utu Malik jaga laga kotha hisab te, je tai koise tai laga nokor Jonah laga hat pura, Amittai laga chokra, utu prophet jun Gath Hepher laga asile. Kile koile utu Malik Israel laga diktar saise, tate etu bisi bia asile. Kile koile tate kun bi bon kuribole nai, kunba bachi kena bi nai, Israel ke kunba modot kuribole bi nai. Aru utu Malik koa nai, tai Israel laga nam sorg niche pura hatai dibo. Hoilebi tai taikhan ke Joash laga chokra Jeroboam laga hat pura bachaise. Etia Jeroboam laga dusra kam khan aru sob ji tai kurise, aru tai laga takat, tai kinika lurai kurise, aru tai kinika Damascus ke wapas paise, aru Hamath, je Juda laga asile, Israel nimite etu khan Israel laga raja khan laga khandan khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi? Aru Jeroboam nijor baba khan logote ghumaise, matlab Israel laga raja khan logote. Aru tai chokra Zakaria tai buduli chulaise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitra atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.